Helo, gobeithio bod chi gyd yn cadw'n saff ar hyn o bryd. Fel da ni gyd yn gwybod, oherwydd y coronavirus, ers rhai wythnosau nawr, da ni gyd yn hunan ynysu. A anodd ydi o, i fod yn onest, i cael unrhyw fath o strwythur i'r diwrnod. Beth iawn ewan ydi danos gweithgaredd syml a sydyn i chi. Gobeithio wneud helpu gyda'r strwythuro'r diwrnod. A jyst cael chi feddwl am sut da ni'n treulio'r diwrnodau yn yr adegau anodd yma ar hyn o bryd. Felly, croeso i chi i weithgaredd y cloc dyddiol, y Daily Clock. Dyma ni gwyneb y cloc arferol, da ni'n gweld o dydd i dydd wrth gwrs. Ond hefo'r gweithgaredd yma, da ni eisiau meddwl am y 24 awr o fewn y diwrnod. Felly, na ni roed yr cloc yna un ochr. Dyma ni templed yn fan hyn, fel esiampl i chi, a sut da ni'n danos y 24 awr o fewn y diwrnod. Mae hwn wrth gwrs yn mynd o hanner nos trwy'r bore i gyd i hanner dydd yn y prynhawn, trwy'r prynhawn ac yn ôl i'r nos. Neu, wneud o'r mwy syml, rhaid ni defnyddio'r templed yma sydd ar gael. Mae hwn yn danos y 24 awr o fewn y diwrnod ac yn torri pob awr i lawr mewn i adran gwahanol. I ni cael feddwl am sut da ni'n treulio un diwrnod. Neu hefyd, wrth gwrs, bod hwn yn cloc personol i chi, mae modd i chi creu templed eich hunan fel hyn, sydd yn rhoi cyfle i chi roi'r oriau fewn i'r gweithgareddau da chi eisiau gwneud yn ystod y dydd. Felly'n syml iawn, mae'n hawl defnyddio pwlen yn y tŷ, drawd y pwlen gyda pensel i creu gwyneb, cloc a templed eich hunan. Gyda'r gweithgaredd yma, diolch defnyddio pensilau lliw, neu mae groeso i chi defnyddio fel tips neu peth bynnag gyda chi wrth law adra. Fel dwi'n dweud, esiampl o cloc dyddiol fi di hwn, mae'n pob wahanol, felly triwch meddwl am eich diwrnod chi, ond hwn di'n esiampl i. Fel arfer, byddai ni'n deffro a gobeithio fod yn barod o gwmpas 8 o gloch yn y bore. Felly bod hwn yn mwy ddian neu'n hwyrach i chi, dibynnu ar y diwrnod. Hwna rhaid amser i myfyrio a meddwl am y diwrnod o'n blaen. Dwi'n gweld yr amser yma o hynny'n ynysu yn adag positif ofnadwy a yr cyfleoedd i ni cadw'n ffit, bob math o gweithgareddau wrth gwrs ar-lein. Hefyd, fel dwi'n gwneud y sesiwn yma, mi welwch chi links o bosteri fel cadw'r heini, gwefan Byw'n Iach, Cyngor Gwynedd, tudalen Facebook, neu gwefan Gwasanaeth Iechyd. Neu hyd yn oed beth am i ni roi cynnig ar The Body Coach, sesiwn yn y bore, 9 gloch y bore o Dydd Llun tan Dydd Gwener pob wythnos. Mae hwnnw'n mynd ar 2 awr dda hefyd. Beth am ni trio cadw'n ffit a cadw'n positif. Dyna beth ail i cynnig yn bersonol, ond wrth gwrs, mi siarad yn hollol wahanol i chi. Dyn cyfle cael cawod bach, shower, ar ôl cadw'n ffit, cadw'n heini. A hefyd i wisgo amdana a teimlo dda amdano hyn mod sownd yn y tŷ. Mae hynny'n reit bwysig i mi hefyd yn bersonol. Dyn amser cinio, hanner dydd, 1 o gloch. Eto hwn yn cyfle gwych yn ei feddwl am bita'n iach, sut da ni'n bita, a ffordd da ni'n coginio, a hefyd i cylldo. A i fel sydd rhan i safi arian yn yr amser yma. Ar ôl cinio wedyn, cyfle i fynd am dro, awyr iach, mynd i'r gymuned, a holl bwysig bod ni yn gweithredu yr diogelwch a cadw pellter o 2 fetr wrth gwrs. A wedyn pan ni'n dod yn ôl adra, bod ni'n golchi'n dwylo a cadw yn saff. Dyna sy'n bwysig. Ond hefyd mae o mor bwysig i ni fynd allan i'r awyr iach, cael cerdded, cadw'n ffit, ond hefyd jyst i symud meddwl ychydig bach. Wedyn dod yn ôl adra, rhyw awr wedyn i myfyrio, ella os dwi'n lwcus bod yn ei amser, bod yn yr rar, cael paned. A wedyn yn y prynhawn, dwi'n gweld hwn fel cyfle rili da i ni efallai feddwl am dysgu sgil newydd, neu trio rhywbeth da ni ddim wedi bod efo amser i wneud o'r blaen, yn hwyr yn y prawn, gellu hwnna fod yn sgwennu barddoniaeth, canu, darlunio, peth bynnag. Mae yna lot o bethau gweithgareddau ar-lein ar hyn o bryd. Fel welwch chi, yr poster 5 ffordd as lles a'r celfyddydau gan adran celfyddau'r Cyngor Gwynedd. Mae yna rhai syniadau syml o weithgareddau fan'na i chi drio. Pa fi'n mynd amdani a rhoi cynnig i trio gweithgaredd newydd a dysgu sgil newydd. Mae gyda fi rhai pobl ifanc dwi'n gweithio ar hyn o bryd wedi gyrru e-byst i mi o esiamplau o cookies a o crefftiau, cardiau maen nhw wedi'n wneud a wedi gyrru ffrindiau teulu
Ffordd da wedi cael o'n eich hunan a pobl eraill hefyd. So mae gennym ni chunk o yma yn y prynhawn dys. So rhyw 2 awr o fanna, dysgu sgil newydd, trio beth gwahanol hefyd. Mynd ar gwefennau gwahanol i weld sydd fath o weithgareddau sydd yna ar gael i ni. Wedyn yn y nos, dwi'n meddwl bod o'n bwysig bod ni'n cadw cyswllt, cysylltu fod trwy FaceTime, ffonio, e-bost, neu defnyddio WhatsApp. Mwyn codi calon pobl eraill hefyd a ni'n hunan. A cael hwyl hefyd. Os da ni, mae hwn yn amser lle da ni yn sownd yn y tŷ am cyfnod hir. So mae yna rhyw awr o fanna di mynd. A wedyn ymlacio yn y nos, fain hoffi wneud. Gwrando ar music, watcha chdi bach o teledu, neu chdi bach o gelf, dibynnol. A wedyn, yn yr... mae rai fod yn realistig, ond so neis iawn sy'n digwydd bob dynod ydy o ddim, wrth gwrs. Sy'n mynd i cael 8 awr, so mae'n hyfryd, mae'n gweithio bob tro. A fel da chi'n gweld yma hyn, mae'n chunk mawr o dwrnod yn mynd ar cysgu, ar cwsg. A dyna pam mae patrwm cysgu mor bwysig ar yr adeg yma. Yn mwyn sicrhau bod ni'n barod am y diwrnod nesaf. A fel welwch chi eto, welwch chi poster gwasanaeth Unted gyda gwybodaeth, cefnogaeth ar-lein, fel Young Minds, Minds a Frank ac ati, os da chi angen cysylltu. Felly dyna ni, esiampl bler y sydyn i chi o diwrnod i. Diwrnod chi'n hollol wahanol, so mae'n neis cael gweld esiampla o'r diwrnod chi. Cadw'n saff, cadw'n positif, a hefyd, wrth gwrs, peidiwch â cyfri'r amser, ond gwneud i'r amser cyfri.